Sinti tòg ku e minister mes enkargá ku salud no ta dunando boso atenshon e ora? No, esei esei bisa bo bèrdat ta un frustrashon grandi pa nos. Despues ku nos a mail minister Arends un par di siman pasá, nos a haya un chèns awe en bèrdat pa sinta kuné, kual nos ta hopi kontento, pasobra nos no a haya e oportunidat aki di niun otro Ministernan ni parlamento nos a nos a entrega nos manifesto casi dos siman pasa caba dia cinco di october y esey tampoco nos no a tende nada ainda dus di presidente di parlamento anto danki dus na minister Arends cu nos a papia awe cune no solamente riba nos preocupacionnan pero tambe riba prevencion pasobra minister Arends ta e minister pa mayornan adulto. Anto esei los el a skucha nos awe i wak kiko nos por hasi i kon hopi fisioterapia por nifiká pa nos mayornan adulto, pero tambe pa hopi otro problemanan ku nos tin den den komunidat i kon dus nos por yega na traha un plan pa traha huntu komo un multi un plan multidisiplinario ke men diferente dus zorggroepnan huntu. pa traha na prevenshon. Kiko sali for e reunion aki tòg, señor Maduro? Bon, en prinsipio mi por bisa ku e reunion ta hopi ameno. Nos a nos a papia dan hopi puntonan, nos a trese hopi puntonan dilanti. Minister tabatin hopi pregunta riba e foral e parti prevenshon tambe, pero e parti tambe dus di ya bo por bisa di su parti di su kartera komo integridat. Dus dikon nos no a haya resultado ainda dus di òf nos no a tende nada ainda di parlamento. Of di minister di salubridat mes. Pero manera semper mi ta bisa wak un reunion por bai hopi ameno, un reunion por bai hopi bon, pero awoki e akshon ta bai konta. Dus kiko nos ta bai saka for di esaki, kiko ta bai resultado, ta bai ta e resultado di e reunion di awe, esei ta loke ta konta. Anto esei tambe dus eigenlijk mi ta hopi dus di akuerdo ku minister, su minister tambe a trese dilanti ku awor aki ta e momento pa nos kumsa aktua. Awor aki ta e momento dus ku nos por bisa wèl bos kiko, nos traha huntu nos por yega hopi mas lihé na un prevenshon ku loke dus nos no tabata tin ántes. Sa ántes Aruba dus bo por bisa sektor médiko a traha hopi kurativo, pero awor aki nos mester bai traha mas preventivo. Ya, awor ki el a primintí di lo hiba e palabranan aki pa su kolega minister? E no a primintí esei, pero el a. Bisa nos si cu e lo trece dilanti, nan lo por papi'e, pero pa su parti, dus sigur sigur e lo bay wak kico nan por haci pa yega na un solucion. Kiko ta e siguiente paso e ora, señor Maduro? Awor aki nos ta bay warda pa wak, dus pa djabièrnè nos ke wak si berdad Parlamento, señor e presidente di Parlamento, señor Edgar Vrolijk ta laga nos tende algo cu nos a haya un zitting dus cu minister. Of cu Parlamento en ieder geval. Pero si esey no ta e caso tampoco, anto e ora nos tin cu bay wak pasonan mas leu con nos por haci na conscientisa nos pueblo pa steun nos y pa ta cu nos riba e lucha aki, pasobra no ta solamente nos ta sali perhudica, pero nos pueblo ta esun cu ta sufri mas grandi. Nos ta tambe cu señora Marisol Lopez Tromp hunto cu Accion 21 Na pidi e reunion públiko ta tipo di inisiativa asina bo sa aplaudí? En prinsipio sí, paso nos kier djis wòrdu skuchá, nos kier haya e atenshon nesesario pa por demostrá ki importansia nos por tin pa e salud di nos pueblo. Kon ta sinti tòg ku e minister mes enkargá ku salud no ta dunando boso atenshon e ora? No, esei esei bisa bo bèrdat ta un frustrashon grandi pa nos, pasobra nos ta haya ku komo minister di salubridat bo por at least bo sa bisa nos, nos ta trahando riba dje, nos ta wak kiko nos por hasi, anto nos lo get back ku boso, pero tene nos na altura. Pero te ku awe, i nos por mi por bisa bo ku desde ku nos a kuminsá ku e lucha aki, kual tabata tempu di kampaña, nos a manda karta pa tur e partido politikonan over di nos preokupashonnan, niun no a kontestá a tempu ei, i te awe ainda minister ni e partido dus na mando ni ku tempu ku nos ku ku formador tabata bezig el a bisa dus ku el a sinta ku tur e stakeholdersnan pero nos ta un di nan ku a keda afó. Palabra final awe tòg, señor Maduro. En prinsipio mi ta desea pa. Locual minister Marisol Lopez Tromp a trece por wordo parlamentario, sorry, parlamentario Marisol Lopez Tromp a trece dilanti cu e por wordo scucha pa nos por haya un chance, berdad, pa presenta den parlamento of at least pa sinta cu minister pa duna nos preocupacion. Y mi ta gradici minister Arends cu awor aki a duna nos un oido y cu tambe dus por comprende awor aki un tiki mas miho ki importancia fysiotherapie ta pa pueblo.